Merdim vat Homê rê îbadet ke lazim o gere îtaet bikir. Yew jî, ew zaf çîk muhîm, merdim Homê Teala hez bikir. Xeyrê Homê çîk ra hez nêkiro yanî. Hezkerdiş manayê a. Ti vatişî, emrê yê, dostayê yê, nêdî bi vatişî ti çoy. Ti nêdî bi dostayê ti mexlûqêk. Îtaê nêdî bi îtaê xeyrî. Zira merdim yo rê hez kerd, zaf hez kerd, bêemrî nîkeno. Xwu ra nîcirgîneno. Yanî bîlate zerrê xwu ra nişikneno. Çira? Ci ra hez kerd. Ina wext merdim hez kerd, daîma xeberî keno. Daîma terseno, lerzeno, nîbo mi ra bicirgîyo. Mi ra bihêr. Wext mi ra cirgîya, mi ra hêrdîya, yanî mi di qal nêkeno, mi di dostayî nêkeno. Ina mi jî ey ci ra hez keno, ina halî mi beno çi? Ina ay ra merdim gerek her Homê ra, Peyxamberî Homê ra hez. Yo sehabîk nameyê Nueym bîyo. Wext verî misilmanî ci rê vatên himar. Ama wext muşrik bîyo. Wext esasen nameyê Nueym bîyo. Wext bîyo mumin, bîyo misilmane, zaf Peyxamber ra hez kerd. Allah. Daîmî wezîfeyî yew piranêk nan bi dest xwu kerdên. Bînî mexreb amên, vêr verî Peyxamber vindetî. Heta şefeq dên. Mi rê yew emrêk, yew xizmetêk mi rê vajî, ez aw xizmetî yi bi ca biyarî. Daîma gureyê aw bi, roj şînî xwu rê xebitîyên. Rizqê xwu ardên pêser. Bînî mexreb daîmî amên vêr verî Peyxamber vindetên. Mi rê yew xizmetêk vajî, ez şêrî. Ina bînî, enka mi misaade bidi mi. Ez vajî ti ra vana, enka nêzana, nêvana. Misaade bidi mi. Peyxamber van wa, şino limaj. Limaj xwu keno Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem. Çend roj di en wertî di şino. Rojêka vano, Nueym se bi? Ti vanî se? Vaje ti dua bik. Vano, ya Resulallah. Vano, ez vono. Mi rê dua bik. Va Homey Teala ancî di cennetê mi bikiro nöbetçî, xizmetçî vêr bêrî tu. Ez xwu rê nêwadana, çîk xwu nêwadana. Vano, Nueym, ti ina eqil ça ra ard? Ti ina eqil ça ra? Vano, ya Resulallah, wellahî mi da eqlê xwu. Ez vajî, qabî umrî min dua biko, umrî min Homey Teala teqdîr kerd. Nê aver şino, nê apey şino. Ez çira duayê Peyxamber qabî umrî xwu ser? Wellahî mi va nê, ez enê nêwazena. Mi da eqlê xwu, ez vaj, va Peyxamber qabî rizqî mi dua biko. Rizqî Homey Teala nuşt. Aw rizq nê kême nê de, ez qabî çay vaj. Ez vajî, Homay va dinya bi mal bidim. Min da eqlê xwu, peynî bena çi, ca verdena şina. Qarun pê se kerd, enê ay zengîn malî dinya pê se kerd, ez pê se bikî? Enê wextî malî mi bibo, enê ez hin nişkena bêrî yî de. Xwu rê xizmetçîtî mi, va enê qirêk mi rê lazim ya. Malî dinya. Mi va ez vajî wa şeref, wa mehqulî bidim, ez şeref mehqulî pê se kî, enê mi rê ena, enê ra rindêr çîk çin o. Mi qerar da, mi va Peyxamber ra vana. Çira ez zaf ti ra hes kena. Wellahî eger ez ti nêvînî, çimê mi ti nêgino, dinya mi rê beno zîndan. Wellahî ew cennetî ki ez ti nêvînî bê belkî ew cennet mi rê nêbeno cennet. Ya Resulallah, mi da eqlê xwu, ez zaf ti ra hes kena. û xeyrî tu ra çîk ra hez nîken. Yanî çîk mi memnun bikiro, mi mes'ud bikiro, ez pê şa bibî dîdarî tu. Wele ez ay wazena dua bik. Wa Homay Teala di axiret de dîdarî tu û xizmetçîtî bêrî tu mi rê îhsan bikiro. Peyxamber vano ya Nu'm. Vano ya Nu'm, ez tu rê dua kena, lakin limaj bik. Limaj bik. Ha, en yeno zanayîş, en hadis. Limaj bikirî, duayê mi di heqî tu de qebul beno. Ya Nu'm, xwu rê limaj bik, peyxamber zî. Dewamê limaj bik. Yanî merdim limaj nîkiro, yanî peyxamber dua bikiro ci rê jî nîbeno. Ina ay ra emir kerdo ya Nu'm, ez tu rê dua kena, lakin limaj bik. Ina ay ra heqen kamo xeyrê Homê ra hez nîkiro, îbadet nîkiro, îtaa nîkiro, Homay Teala ew merdim çî ezab xwu ra emîn keno. Gunan ra emîn keno. Yanî men'î keno gunan ra, nişken gunan. Eno çîk rind o. Heq o gerek merdim. Çira ti kam ra hez bikirî, tu rê beno hesret, beno nedamet, çira ti ci ra visîn. Ti hinî nîvînên. Yew faydeyêk a hezkerdiş xwu ra temîn nîkenî. Lakin tu wextê Homê ra hez kerd, Homay Teala heyyun la yemut. Ganî û haşa Homê, merg çin o. Çinê bê çin o, baqî yo. O temamî zono tu ci ra hez kên. Her wexit her anî tu zon bi, qelbî tu zon. Lakin însanan ti hez bikî nêzan tu ci ra hez kên. Zaf zaf ti vana ez tu ra hez kena. Ina en şino. Lakin her an hezkerdişî tu Homê, Homay Teala bi her an, bi her zeman ew hezkerdişî tu vîneno, zon. Deger dano ew hezkerdişî tu. Çira? Ti tede dostayî kên. Kam tede dostayî biko, wij dostayî ken. Ina dostayî merdima ezîz serfîraz ken. O ma van qunut, innehu la yezillu men waleyt. Hazret Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allah! Qunut van. Ya Rabbî, kam tu ra hez bik, kam tu di dostayî biko, tu yî zelîl nîkên. Ço yî zelîl nîvînen. Kam tu ra xwu biko, dostayî nêko, ço jî yî ezîz nîvînen. Ina hezkerdiş Homê ben ezîzî. Merdim pê ezîz ben. Pê serfîraz ben. Zerrê çoy pê rehet nêbeno, çoy rezaletî yî, sefîlîyê yî, heqîrî nîvînen. Daîma ezîz serfîraz. Nîyo nîmetêk pîl. Vano, ve men hafeze hududallah, hafezallah hududehu minen nas. Kam hududê Homê, heq û huqûqê Homê muhafize bikiro, yanî tecawuzê hududê Homê nêko, ew çî ke Homê Teala hudud ronawo, guneyê kebaîr vat, enê mek, enê hudud ra meş, meavêr enê hudud ra. Ji hududê mi derbas mebe. No merdim a wext hududî ra muhafize kerd. Hududî ra tecawuzê hududê Homê nêkerd. Homay Teala temamê heq û huqûqî însanan ra muhafize kerd. Yew ço nêşkeno tecawuzê heq û huqûqî biko. Çira? Wi tecawuzê heq û huqûqê Homê nêkeno. Ene yew seadetê kam o tecawuzê heq û huqûqê Homê nêkiro. Îtaetê heq û huqûqê Homê rê îtaa bikiro. Homay Teala temamê heq û huqûqî muhafize keno. Ço nêşkeno tecawuzê heq û huqûqî bikiro. Peynî de eger tercîh bibo, peynî de temam dano ci. Dinya de dano ci. Di axiret de dano ci. Ena ay ra merdim wext wazeno ço tecawuzê heqî huqûqî tu nîkir, tu tecawuzê heq huqûqê Homê mek. Hurmet, hudud Homê rê hurmet bik. Hudud Homê ver vindir, tecawuz mek. Wextê tu ini xwu de tatbîq kerd, Homay Teala temamê heqê huqûqî tu her kes de muhafizî ken, inin yew nîmetêkî pîl. Wextê tu wazenî ço tecawuz heq huqûq tu nîkir, tu tecawuz heq huqûq Homê mek. Tu wextê nîkerd Homay Teala qudret quwetî pîl, temamê heq huqûqî tu şar ra muhafizî ken. Ay ra ino tu wext wazenî in ezîzî tu rî virazî, tecawuz heq huqûq. Riayet bik, hurmet. Ve men xedeme ve nezere dîne. Kam dînî rî xizmet bik, nusret bido dînî. Neserehullahu fid dunya vel ahire. Homay Teala di dinya de, di axiret nusret dano ci, xalib ken. Duşminanî îsa xalib ken. Ço nêşkeno vernîyê bîro, temamî duşminî mexlub keno û xalib maneno. Ay ra wextê tu wazenî Homa nusret bido tu, dînî rî xizmet bik. Nusret bid dînî. O jî nusret dinya de hem dinya axiret nusret dano tu. Tu şeytan ser, duşminanê tu ser xalib keno. Her çî ku bibo maneyê tu, Homay Teala tu xalib ew çîyan keno, ew manean orte de hewaneno, zahir keno. Nusret dano tu, ti benî xalib dinya de. Şeytan, nefs, hewa, şeytan, duşminanê xwu ser benî xalib. Yi benî mexlub dinya de, di axiret. Ina, ay ra men xedeme ve nezere li dîn, kam xizmet. Merdim wextê Homê rê îbadet kerd, lazim o gere îtaet bikiro. Yew jî ew zaf çî